Kɛ cäŋ kɛl kɛ wäär ca yɔt ikä. Ca jiök ɛn ɣöö nɛ ɛ ji̱n gat Nuäärä mi nhɔakɛ. Go̱r nɛy ɛn ɣöö ji̱n derɛ lät kɛ nɛy kɛɛl. Ji̱n dee ji̱n ɛ politician. Derɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ do̱r kä derɛ do̱r derɛ jɛ bo̱th. Ɛn mëë cä ca̱r kɛ mi ca lar ɔ cä guic ɛn ɣöö go̱rkɛ ɣöö naŋkɛ ɛ gua̱a̱th mi jiääk. Ram mi la politician jɛn ɛ wɛɛn kä jɛn ɛ cuar. Kɛ ɣöö mi wee tëë cɛ dee wän wän kä cɛ kac cɛ jɛ lar. Kɛ ɣöö ri̱w ni in ti ŋuan kä politician ni thil ram mi bak thuɔ̱k. La kɛn promise ni ti cia thuɔ̱k la kɛn ka lat. Bɛ promise mi bɛ jɛ lat dɔ̱ŋ bɛ na jiök ɛn ɣöö bɛ yɛ lat duel gɔ̱rä. Bɛ yɛ lat caari. Bɛ yɛ lat duel wal mi gɔaa. Bä wi̱c bä jɛ lat. Cäŋ ti ŋuan ti gɔw ti bi lɔc naath bɛ tɛɛth kɛ jɛn politician mɔ, politician mɔ bɛ kɛ lat. Mi cä ca̱rɔ ɛn ɣöö dee nɛɛkä dee kɛ bo̱o̱th rɛy riŋni kɛ kui̱ kɛ ɣöö bä tekɛ kɔm ba lar ni ɣöö ɛn la kuäärä. Cɛ guic ɛn ɣöö ci cuɔ̱ŋ kɔm a ti kɛ run 3, run 2, run 4, run 5 ba ji̱ woc. A cäŋ ti kɛ ciaŋ mi gɔaa bä ŋotdɛ. Ci bi wee wä nhiam. Bi raradiɛn bi lɛni ben thi̱n. Amäni ram mi mɔ mi bi kuali kuak wec. Ram mi bi cieŋ ni naath ɛ jiäk ba jɛ kam kɔm ɛmɔ. Cɛ guic ɛn ɣöö ram la politician ci ram mi gɔaa. Kɛ ti kɛl dɔ̱ŋ ɛ jɛn dee raan dɔ̱ŋ dee lɔcdɛ dee jɛ lɛ wä guic ɛn ɣöö ɛ wec gua̱a̱r. A cɛn lɛ la̱t ɛ jiäk, a cɛn kuakɛ kɛ cɛn ɛ cam. Duŋni ɣöö jɛn bä ŋuan wi̱i̱ kä kurkɛ kä politician ni Nuääri. Cam kɛn kuak thil mi dɔ̱diɛn mi la la̱tdiɛn. Ci kɛn wec ci kɛn ɛ lät a cäŋ ɛ pi̱w tin kɔn ɛ dee math thilɛ kɛ. Cäŋ ɛ da̱a̱n ci raan kɔm kɛp inɛ cɛ thuɔ̱k bɛ cua gua̱n tɛɛr nath. Ca jɛ lɛ luäŋ kɛ luäk. Bɛ cu youth ni force kiɛ buɔ̱m. Ɛ ram mi ciɛ lat jɔ̱ɔ̱r mi ci cuɛ ri kɛk cɛ thuɔ̱k ji̱n gua̱n tɛɛrɛ. Mi ci ji̱ jek bɛ ji̱ töl duel yieenä. Bɛ ji̱ yiɛn kɛ ɣöö jɛn tëëkɛ lua̱ŋ. Bɛ jiökni jiɛn ɣöö lɛl i̱ gua̱l lɛl i̱. Cäŋ da̱a̱n lɛl ji̱n lɛl wi̱i̱ a kuäär. Bia lɛ wä jek. Ɛn ɛmɔ cɛ guic ɛn ɣöö 90% kä nɛy ti kɔn tin go̱o̱r kɛ kuäär. Riwdiɛn kɛɛliw kɛ nɛy ti la̱t kɛ ni min cɔal kɛ i̱ cuɔl. Mi wä kuäärä kɛ ɣöö bi ram mɔ bi jɛ wä duäc mi ci cop thi̱n. Cɛ wä ni kɔn tämɛ mi ca ji̱ kuany ɛ lo̱c ji̱n kuäär kä ci wä kä politik kä ci tekɛ baŋ bi go̱r ni ɣöö bi ciɛ ŋakä tɔ̱ ji̱ dhuaar tɔ̱ bikɛ lɛ cieŋ a jiäk. Kɛ ɣöö ji̱n ca ji̱ kɔn la̱t jiäk mëëdan. Mëë cä luɔc cä kɛ jiök ɛn ɣöö cä bi mɛn tuɔɔk ɛn ɣöö ben la ram kɛl kä yɛ yɛn i̱ ti kɔn go̱r kɛ kuäär. Mi thöp ɛ jɔwdä bä jɛ thöp kɛ rɛy jɔm, bä jɛ thöp kɛ gua̱thdan la jɛ thöp kɛ jɛ. Mɛn bä la̱t bä lɛt a cäŋ bä cam ni tuäk muɔ̱nɛ. Cɛn go̱r nɔ bä cop kɛ yɛ kɛɛl kä buɔ̱ndun ti yɛn thi̱n. Bi yɛn ɛ nɛɛni ɣä kiɛ bi yɛn ɛ liŋ ni jɔwdä. Cɛn bi mɛn na kuäär bi yɛ bo̱th. Kɛ ɣöö ŋa̱cä jɛ ɛn ɣöö cäŋ ɛn cä cop thi̱n ɛn gua̱a̱th ɛmɔ ba cɔl ɛn ɣöö cä ko̱r rap. Bi cia̱a̱nä bɛ cu jiääk, bi gɔɔydä bɛ cu thil luɔt, bɛ cu cin ni kɛ katdɛ mi ci balɛ kiɛ ci liemdɛ kiɛ ci kɛcdɛ cɛ thuɔ̱k. Ba yuk päl inɔ mi cu te ni kɛ thi̱n ɛn ɣöö jɛn ram mi gɔaa lo̱ŋ ɛn kuɛckɛ mi ci jɛ wä gɛɛr ɔ. Mɛ ram mi dɔ̱ŋ ci ji̱ dee yar ni wen bɛ i̱ cu yar nɔmɔ. Ciɛ mi gɔaa kuäär ca yar. Kui̱c ɛmɔ cä kɛ jiök ɛn ɣöö cɛn ɛ go̱r. La̱rä yɛn ɛmɛ yɛn i̱ kɔn ti la Nuääri. Politik cia wä thi̱n ɔ yɛrɛ ni kɔn kɔn Nuääri. Nɛnɛ jɛ 90% kä kɔn kɔn Nuääri mi ci wä kä politik. La cua jiäkä bɛ cu go̱r duɔ̱ɔ̱p mi dueecɛ Nuääri kɛ jɛ. Ba yuk kɔk kɛ yio̱w cɛ thuɔ̱k cäŋ a Nuääri cɛ ka̱l yiëëdɛ jɔk. Mi ɣöö cu jɛ mëëdan kɛ Nuääri kɛɛl cɛ ja̱ caarɛ. Ji̱n mi ŋi̱i̱c ɛn ɣöö ci Kuoth moc kɛ duɔ̱ɔ̱r mi der na der kɛ luäk kɛ jɛ cɛ kɛ jɔwdu mi thöp jɛ kiɛ ti̱i̱ kɛ duŋ mi gɔaa mi Kuoth ɛ ka̱m. Ok, mi a kuäär, ok, cɛ gɔaa.